Kanta a pagdaydayaw, kantain tay ti Diyos ayat katanukan. Diyos nga ayat katanukan, si kakaditi umay, agtaeng kakadkadakam, pamatimit degdegam. Kristo na si kaunay, amang tet pamakawan, nutidakes pagbabawyan, kaagpay suti parswam. Espiritu mangtet kapya, iti tao na iwawa, maikay sa kamkat ken katapnuin ka magtalna. Umay ka o kangangatuan, taisala ka nakam, tured ni inakang ikan, atung tendita denam. Ti karimin katung palen, ugas kadakam ngitdem, ken kain kam namnamaen, adakam tutis palem. Itulo dipenda nakam, ditayan mo a gloryam, agrukbab kam dita saklang, amang tet ken katdayaw. Amen. Dakay amin at tao, agdayaw kay iti Diyos, ket agdiri kayo, kantayo ti dayag tinagan na, idaton nyo tinaglorya na pagdayaw ken kuana. Agkararag tayo. Amaming adda sa dalangit, madayaw tinagan mo, adda kami dito'y taptang agpakumbaba, ken agdawat iti kaasi ken parabor mo, ken agpakpakaasi kami, nga pakawanin na kami, kaasyan na kami, ket ugasan na kami babaen iti daram nga nagayos iti krus. Dawaten mi apo nga tulungam daytoy nga arami den mi. Sikat ibang bendisyon ken ikan na kami ti panakaawat tapno sumirib kami babaen iti sasaom ngayon income lak amen ita. Dawaten mi pay apo iti tulong mo tapno maiwanwan kami kabayatan iti panagdengeg mi ti sasaom ken ti panagdayaw mi. Agyaman kam launay iti aramidem kada kami ita. Daytoy ti dawat mi ken Kristo Jesus nga anak ken manubot mi. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Itdem ti tinapay, ti biyag apo, maipaay ito'y kararwag, kas palang ted mo diyay, den at baybay, kadagiti tao adu unay. Ti panakaibasa ti nasantuan a surat, masarakan ijay Deuteronomy 18 verse 15 hanggang 20 ket kastoy ti kunana.
Mang patanor to iti profeta akas kanyak ngagtaod iti Israel. Masapol nga agtulnog kayo kenkwana. Iti daydi nga aldaw apan naguumong yo ijay bantay Sinai, ipakpakaasi yo adiyo kumamang mangigen nga agsao ti Apo, ken makita yo iti apoy tamagbuteng kayo amangan numatay kayo. Kinunang ngarod kanyak ti Apo, nasayaat iti dawat da. Mangibaunak to iti profeta akas ken ka ngagtaod kadakwada. Ibagak to ken kuana iti sauna ket ibaganan tumet kadagiti tattao ti amin nga ibilin ko. Agsaon to itinagan ko ket dosaek ti siya sinuman adi agtulnog ken kuana. Ngem adda profeta adyak binilin amang ipakaammo iti mensahe itinagan ko masapol ang mapapatay gapu iti naramid na kastamet ti maaramid iti siya sinuman ang profeta ngagsao itinagan dagiti Diyosen. Daytoy ti sao ti Dios. Bendisyonam katit inapudno, tapno isot taraon ko, Apo, ken mangpukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo iti paset ti nasantuan na surat, masarakan iti surat ni San Marcos, kapitulo maysa, versikulo 20 ken maysa, aginggana iti 20 ken 8 ket kastoy iti maibasa. In Mark chapter 1, verse 21 to 28, kastoy ti kunana ti Ilocano. Ti lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu. Dimteng ni Jesus ken dagiti dalan na iti ili a Capernaum, iti aldaw a panaginana, napan nang isuro ni Jesus ti sinagoga, nasdaaw dagiti nagdengeg gapo iti wagas iti panangisuro na, insuro na ida akas maysa nga daan turay, saan akas kadagiti mamaestro iti linteg. Pagamuan, simrek ti sinagoga ti maysa lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu, anya ti gagaram kada kami, Jesus taga Nazaret, inikis na. Imay kakadi amang dadaol kada kami, amuka. Sika tinasantuan nga imbaon iti Diyos. Agulimak ka, insungbat ni Jesus iti dakes nga espiritu, rumarka iti dayta a tao. Ti dakes nga espiritu, pinagkuyagyeg na ti lalaki, imkis iti napigsa, ken remwar ken kuana. Nasdaw dagiti tao, ket nagsinaludsod da, anya daytoy, may sakadi abaro a panangisuro, at dan daytoy a tao iti turay, anang bilin kadagiti dakes nga espiritu, ket agtungpalda ken kuana. Dagos ang nagdinamag ni Jesus iti amin asuli ti probinsya ti Galilea. Kuna na iti English, kadagiti sa hindi po makaintindi ng Ilocano, Jesus heals a man with an unclean spirit. And they were into Capernaum, and immediately on the Sabbath, he entered the synagogue and was teaching. And they were astonished at his teaching, for he taught them as one who had thoroughly, and not as the scribes. And immediately there was in their synagogue a man with an unclean spirit, and he cried out, What have you to do with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God. But Jesus rebuked him, saying, Be silent, and come out of him. And the unclean spirit, convulsing him and crying out with a loud voice, came out of him. And they were all amazed, so that they questioned among themselves, saying, What is this? A new teaching with authority. He commands even the unclean spirits and obey him. And at once his fame spread everywhere throughout all the surrounding region of Galilee. Ni Apo Diyos ko matagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, iti nasantuan, asurat. Amen. Ti sasao
anaragsak, sa uama magbiag, ti sa anaragsak, sa uama magbiag.
Sagot na kada tayo, agyaman tayo iti mensahe iti kanta nga impaay dagiti Nax Virtual Choir. Ket maidaydayaw iti nagan ni Apo Jesus iti daytoy ngaldaw, iti intayo panagdayaw ken panagrukbab ken kuana. Isang magandang araw po sa ating lahat, sa mga hindi po makapagsalita ng Ilocano, papuri po sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Ni Apo Diyos kuma, iti maitantan-o ken maidaydayaw iti daytoy ngaldaw. Minsan daw po ay may kwento po akong nabasa last year na alam naman natin na makapangyarihan ang ating Panginoong Diyos. Magagawa po niya kung ano po ang gusto niyang gawin sa kanyang mga nilalang. Alam po natin na naisulat sa banal na kasulatan, in the beginning God created the heaven and the earth. At lahat po ay nilalang ng ating Panginoon, tao man o anumang mga bagay, ay lahat po ay sa Panginoon. Kukuha ni Apo Diyos, dagiti amin nga banag, dito'y rabaw ti daga. Kas na isura, na ilanad, itinasantuan na suran. And last year, sabi po ng Panginoon, dahil ang kwento po ngayong umaga na ito ay Diablo, tungkol po sa Diablo at ang Panginoon. Pinasyal ng Diyos ang Diablo at sinabi po sa kanya, halika, ipapakita ko sa iyo ang buong mundo at yung mga naniniwala sa akin. Naniniwala sa aking salita. Sabi po daw ng Diablo, sige, sumunod ako sa iyo. Sige, punta na tayo. So sabi ng ating Panginoon, halika na, umaikan. So pumunta daw sila sa iba't ibang lugar at itinuro ng Panginoon, nakita mo, sa dinadaanan po natin ay maraming cross. Lahat ng bansa ay may cross. Ibig sabihin, lahat ng mga tao na nandyan ay mga tao ko. Sa akin lahat yan. Sabi po ng Panginoon. Nakikinig lamang ng Diablo. So, pinakita ng Panginoon kung gaano kaganda ang kanyang creation. At sinabi niya lahat kay Satan, lahat ay dahil sa akin. At wala kang pagmamayari kahit ano dito. Sige, sabi ni Satan. And habang pumupunta po sila sa iba't ibang lugar, sabi ni Satan, parang wala namang lumalabas sa simbahan. Sabi ni Satan, wala namang tao. Paano mo sabihin na may tao ka dyan sa mga simbahan? Wala namang nagsisimba. Sabi ni Satan sa kanya, hindi mo ba alam na sa taong ito, pinahinto ko lahat ang gawain mo? Pinahinto ko lahat ng gawain mo. Nagsardeng amin, nga aramid, iti panagdayaw, kenda dumapay nga aramid, para ken ka. Yun po ang sabi po ni Satan. Tingnan mo, maraming tao dito, anong ginagawa nila? Araw ng linggo, wala sila sa church. Nandyan sila, nagsasayawan, nagbi-video okay. Kung anong pinaggagawa nila, tao ko lahat ang mga yan. Kukwak amin dagita, ko na ni Satan. Tingnan mo, mas marami akong tao ngayon kaysa sa iyo. So nalungkot ang Panginoon. Sabi po ng ating Panginoong Diyos, oo nga nakalimutan na ako ng aking mga nilalang. Nalulungkot ako sa kalagayan ng mga mananampalataya. Dahil sa takot nila, iniwan nila ako. So sabi ni Satan, ako ang makapangyarihan ngayong taon na ito. Dahil lahat ay napahinto. Pero nung nakita ng Panginoon, sige, walang tao sa simbahan. Halika, puntahan po natin ang mga kabahayanan. Yudagiti balbalay. At daijay ti tatang inang anak. Nandoon mga magkakapamilya na nanalangin. Tingnan mo, wala man tao sa simbahan, pero sa loob ng tahanan nila ay ginawa nilang simbahan. Amen? Inaramid da. Nga balay iti pagdaydayawan, dagiti pagtainganda. So, yun po ang sabi po ng Panginoon sa kanya. Pero sabi po ni Satan, tingnan mo, mas marami pa rin hindi nananalangin. Marami pa rin lumalayo sa iyo kaysa mga totoo. Oo nga, nananalangin sila, pero iba naman ang iniisip nila. Oo nga, nagwo-worship sila sa iyo, pero iba naman ang focus nila. Diba? Mga kapatid, ang challenge po ngayong araw na ito, ano ba ang focus natin?
Saan ba nakasentro ang ating pananampalataya? Sa pabuhay na Diyos o sa patay? Or sa kaaway ng ating Panginoon? Sa dino kadit, ayan, iti sentro, iti panagpamati tayo. Ket no iti dayto ngal daw ket imay ni Apo Diyos, anya nga ta iti report tayo kenkwana. Kung sakaling darating ang Panginoon sa araw na ito, personally, kakausapin tayo at sasabihin niya, Pastor Marcel, Sister Marites, Deaconess Sharon, Brother Jimmy, bakit ganito lang karami ang mga nagsisimba ngayon? Ano bang nangyari? Alam po ninyo, yung aming retreat the other Saturday, ang team po namin, Faith in the Midst of Pandemic. Pamati, iti daytoy nga panahon nga adda iti pandemya. Gaano kalalim ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Kasano iti kauneg, iti panagpamati tayo kani Apo Diyos, iti daytoy nga panahon, iti daytoy nga tawen. No kitaon nyo, dayjay napalabas nga tawen. Kasano iti kauneg iti panagpamati yo. Saan kayo kadi nga nagdwa-dwa iti panakabalin iti Diyos? Hindi ba kayo nagdududa sa kapangyarihan ng Panginoon last year? And sa taong ito, iti daytoy nga tawen, inlukat na, nga addaan iti namnama. Ti pangigaman tayo, iti biyag tayo tataket namnama, gapu taawan iti maipanakol tayo kani Apo Diyos. Biyag, salunat tayo, dagiti banag nga adda kada tayo, gaano ka man karami ng mga kayamanan dito sa mundo, ay hindi po tayo nakakatiyak. Kahit ano pa yung nasa iyo, kung ano man ang kalagayan mo, marami ka mang nakamtan sa buhay na ito. Pero ang mga ito ay walang magagawa kung walang Panginoon. Sabi nga ni Paul, kaslala ka datayo, kaslalang datayo ket piyang-piyang. Naawan matlaong iti, ayat ka datayo, awan matlaong ti serserbina, iti araramiden tayo. If Jesus were to personally walk into every church this morning, what would it be like? Anya nga ta, kakabsat. Ket kitaon tayo, napakasama ka na daytoy nga istorya. Ijay, kas ko na iti paset nga nasantuan, nga isu nga imbasak kada kayo. Ditoy ket paset ijay Galilea kakabsat. Ijay Capernaum. Sa Capernaum po ito nangyari. At ito po ay araw ng linggo, napintas ng aldaw, masayang araw ng pagsisimba, ng paglilingkod sa Panginoon. It's an awesome day. Sa bahay ng Panginoon, sa tahanan ng Diyos, iti balay, iti Diyos. Nga ti anak, iti Diyos, the Son of God, God's Son. Anak ng Diyos, ay nagtuturo ng kanyang salita. Agisrusuro isuna iti sauna. Ket sinuruan na dagiti tattao, iti may papan, iti kinapudno. Yun po ang gusto natin, ang totoo. Dahil sa mundong ito ay maraming fake news. Diba? Maraming mga nakakalitong balita sa panahong ito. Pero ito po ang aral na gusto ng Panginoong Hesukristo na ituro sa mga Hudyo at sa mga Pariseo o yung mga tao na nandoon sa panahon na iyon ay pawang mga katotohanan. Ket anya tinapasama kakabsat, Jesus amazed the people. Nasdaaw dagiti amin nga nagdengeg kenkwana. Iti verse 22. Nasdaaw dagiti nagdengeg gapo iti wagas iti panangisuro na. Wow! Ano bang klaseng itong teacher na ito? Gustong-gusto ko. Gusto ko siyang marinig. Diba? At dagiti preacher nga kayat yung adenggan. Nung bata po ako, nung high school ako,
ang gusto kong naririnig na homily ay si Father Jerry Orbos. Diba? At pagkatapos yun, naghahanap ako ng mga preacher na pwedeng tularan sa pagpapahayag ng salita ng Panginoon, and they have the integrity. At the integridad da nga agsao itinaga ni Apo Dios. Kas kumakada Pastor Peter Tanchi, when he preached, talaga nakasaysayaat. Diba? When he speak, agtaod iti puso na, madi dito'y panunot na. Ada dagiti preacher, nga no agsauda iti panunot da. Kukwa da di mensahe, saan nakukwa ni Apo Diyos. Isu nga ti mensahe ket aggapo dito'y puso. Agtaod iti puso. Tapno mensahe na iti may papan kay ni Apo Jesucristo. So we preach Christ and not ourselves. But when a preacher preach on ag sermon isuna ket may papan ijay biyag na ket saan nga mensahe ijay kakabsan. So it's an awesome day. And people were amazed. Nas daw dagiti agdingdingeg iti wagas iti panangisuro na. Gapot ti suro na ket may papan iti kinapudno. And in John chapter 8 verse 32, anya ti kunana jay, tell the truth and the truth will set you free. Ibagam iti pudno tapno dayta nga pudno iti mangwaywayaken ka. Di ba? No ibagam ti kinapudno sabali iti riknam kakabsat. Nung ibagam ka ni Apo Diyos, amin nga anek ti pusom, kung anong nilalaman ng iti pusom, sa puso mo, nasabi mo na lahat sa Kanya, umiyak ka sa Kanya, wow! Lahat ng bigat, lahat ng mga pinagdaanan natin ay mawawala. Lahat ng sakit ng puso ay kinukuha ng Panginoon yan, tinatanggal niya. Ikatan ni Apo Diyos, dagito nga dadagsen tayo, ket sukatan na, iti kinasayaat. Ket anya dayto ti epekto iti panangisuro ni Apo Dios. Daytoy dagiti saan nga naisuro dagiti iskriba, dagiti yung mga isursuro iti lintag, yung mga nagtuturo ng batas, na ang tinuturo na lang lamang nila ay yung mga traditions, yung mga ventured opinions, yung ano po ang iniisip nila, yun ang itinuturo nila para ma-impress nila ang mga tao. Kahit da nga, ipaay, pa nang entertain. Di ba? No, kapag nanonood tayo ng television, sa amin ngayon, sa Channel 5 kami ngayon. Channel 5. Nung wala ng Channel 2, Channel 5. Maganda ng Channel 5. Then, na-entertain po kami doon. Doon sa program ng 12 noon or kay Tulfo at iba pa. So, na-entertain ako. Ganun po mga kapatid, na-entertain tayo. Pero ang salita ng Panginoon, na-entertain ba tayo? Nabibigyan kaya ng maayos na pagtanggap natin sa salita ng Panginoon? Sa araw na ito, anya nga ti kunan ni Apo Diyos kada tayo. Anya dagiti nabasa tayo iti nasantuan asurat nga isu iti mangpapigsa kada tayo. Ano ba ang nasusulat po dito na ito ngayon ang nagbibigay ng kalakasan sa atin? So, yun po mga kapatid. At dito, Jesus had no doubts, hindi nagdudunda, wala siyang hesitancy, no question, wala siyang awanti sa ludsod na, ngem kuna na mamati kayo. Ket daytoy kakabsat. Nang insuro ni Apo Jesus, kadagiti tattao may papan iti basol. Anya ti basol tayo nga ta. Anya dagiti babak nga naaramid tayo iti sangawanan ni Apo Dios. Kunak ijay na imbag adamag, adu dagiti tattao iti daytoy nga panawen, iti daytoy nga tiyempo, maraming mga tao ang nagtatanong sa Panginoon, Panginoon, bakit? Ano bang nangyayari ngayon? Nasaan kayo? Sa panahong may pandemya, Lord, hindi ko naramdaman ang inyong presensya. Madik-marik na, iti kadam kada kami, gapo iti daytoy nga pandemya.
Ket anya nga ta, nusong bata na tayo met ni Apo Diyos kung sagutin tayo ng Panginoon, anak, stop! Be silent! Katulad ng sinabi niya po dito, when he rebuke, yung tao dito, yung tao dito. Sabi po niya, be silent! Nung walang pandemya, anong ginagawa mo? Di ba, tinatakasan mo lahat ng gawain ko? Sabi ng pastor, mag-preach ka, ayaw mo. Sabi ng pastor, umawit ka, ayaw mo. Sabi ng pastor, magbigay ka ng ikapu, ayaw mo. Sabi ng pastor, gawin mo ito, ayaw mo. Ayan mo. Idi kasapulan ka mo't anak. Di ba? Kasla ka lang ni Jonah. Na aday iti imbitasyon para ken ka, ket awan ka. Di ba? So nasaan din tayo mga kapatid? Nung panahon na walang pandemya, di ba tinatakasan natin ang gawain ng Panginoon kung saan-saan tayo pupunta, kung anong pinaggagawa po natin. So my friends, brothers and sisters in Christ, kakabsat iti pamati, hantayo nga saludsuden, no, apay nga no ayan ni Apo Diyos iti daytoy nga panawin. Gapu natin ni Apo Diyos, God is omnipresent. Sa dino man dagiti ayan tayo adda ni Apo Diyos sadyay. Iti kaano man saan na tayo nga binaybayan ni Apo Diyos, da tayo iti nang pabaya. Tayo ang nagkulang. Tayo ay nagkasala. Marami po tayong pagkukulang sa Panginoon. Kaya mga kapatid, ito din ang panahon ng ating pagbabalik loob sa Panginoon. Napakahalaga po ang ating pagbabalik ngayong panahon na ito. Last year, we stopped, but this year, we opened the door of the church. Pasok po kayo mga kapatid. Itong araw ng Panginoon. Ipakita natin sa dyablo na mas makapangyarihan ang ating Panginoong Diyos kaysa mga anumang mga pangyayari ngayon na nangyari sa buong mundo. Our faith is in the Lord. Di ba? Ang ating pananampalataya ay nasa Panginoong Diyos. Kahit kinuna ni San Pablo, for to me to live is Christ. No para kanyak lang abiyang itibiyag ket para kani Kristo. Ket ti papatay ket may sa agungguna. Isungan numatay tayo itinagan ni Apo Kristo ket may sa agungguna daytoy. It's our reward because this is not our permanent place. Haan nga taga Santa Cruz, Manila, Quezon City, taga Amerika kayo, taga Asia kayo, taga ditoy kayo. No di ket datayo amin ket taga ijay. Dayjay lugar nga insagsagana ni Apo Dios. Matay tayo amin kakabsat. Ket awan to iti pulos nga maitugot tayo inton matay tayo. Isu nga iti daytoy nga gundaway karitan kayo. Ited tayon dagiti masapol nga para ken ni Apo Dios. Ipaay tayo, number 1, iti biyag tayo. Life is very important to the Lord because He is the one who created us. Ni Apo Dios iti nang parswa kada tayo. Dayjay ti kasapulan ni Apo Dios iti daytoy nga panawin. Ket no inted tayo iti panawin tayo kenkwana, amin nga banag sumurot da. Mabalin tayo nga maited kakabsat. Dayjay, people were amazed. And He disturbed the powers of darkness. In verse 23, pagamuan, simrek iti sinagoga, ti may sa lalaki, alinuganan ti dakos ng espiritu. At dati kapadasan ni kabsat di likod, simrek iti dakos ng espiritu kenkwana. No makita yung dayjay, kabsat tayo dayjay likod, imay dito'y kanyak, Pastor, linuganan nak ti dakos ng espiritu, ikararagan dakman, inawis ko isuna na Panjipuno Chapel, kit nagpray over kenkwana. Kit nagdaydayo kami kani Apo Dios, kit itiday manon nga Domingo nga adda isuna, kitayon nyo di likod, isuna dayta. Iti linuganan, iti dakos ng espiritu. Siya po ang tinutukoy ko, totoo, nang nangyari sa kanya, na pumasok sa kanyang dyablo. And then, sinabi ko, in the name of Jesus, evil spirit,
Diba? Ikaw na masama, umalis kayo sa kanyang lupang katawan. And wow! Akala ko hindi na po siya babalik. Pagkatapos na naalis ang demonyo sa kanya, ang masamang espiritu sa kanya, ngayon nagsisimba na siya. Nandito na, kasama na natin. Diba? Amen and amen. Mula noong natanggal sa kanya, nandito na siya sa loob ng church. Hindi ko siya kilala, pero kilala siya ng Panginoon at nakilala ko siya dahil lumapit po siya. So he disturbed the power of darkness. Pagamuan simrek sinagoga ti maysa dakes ng espiritu. Ket nasdaaw dagiti tao iti inaramid ni Apo Hesu Kristo. Nasdaaw da gaputa uray dagiti saan dagiti dakes ng espiritu ket agtulnog da kenkwana. Di ba? Adda ka di agtulnog ken ka no dakas ng espiritu dayta. Dagiti tao ka di nga nabartek, narigat dang agtulnog dayta. Di ba? Dagiti saan nga nasaya ti pampanunot da, ket narigat dang agtulnog. Ngem, ken ni Apo Hesu Kristo, uray dayti dakas ng Espiritu, ket agtulnog ken kuana. So nga kinuna, dagitoy, nga sinusuruan na, what have we to do? Anya, kunana di demonyo, anya, taramidam kada kami. Kunana ditoy. Ket kinuna dito lalaki, am-ammo ka. Mayat pa'y ditoy nga naluganan ti dakis ng Espiritu, ta am-ammo na ni Apo Yesu Kristo. Nga datayo nga dumahante am-ammo ni Apo Dios. Ket kunana, sika tinasantuan nga imbaon ti Diyos. Di ba? Yung evil spirit, nakilala niya si Jesus at sinabi sa kanya, ikaw ang ipinadala ng Diyos. Di ba? Ikaw ang pinadala ng Diyos. So nakilala niya kaagad. At sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa kanya, be silent, agulimag ka. Intubngar ni Jesus ti dakas ng Espiritu, rumwar ka iti dayta a tao. Kaya mga kapatid, pwede ninyong gawin ito kung nasa inyo ang Panginoong Diyos. Sabihin po ninyo, kung meron pong taong lumapit sa inyo at sinabi na sa akin ang masamang espiritu, sabihin niyo sa kanya, get out, evil spirit, in the name of Jesus. Ito po ang sinabi ko noon at sinabi rin ng ating Panginoong Hesukristo. So mga kapatid, sa araw na ito, napakaganda po ang ating lesson. Na ito po ay patungkol sa ating Panginoong Hesukristo, the Holy God, our Holy God. So, mga kapatid, tayo po sa umagang ito, iti daytoy ngaldaw, ay ayaban na tayo ni Apo Hesukristo. Tayo po lahat ay tinatawag ng ating Panginoong Hesukristo, come, follow me. Hali kayo at magpatuloy tayo sa gawain ng Panginoong Diyos. At ito po ay gawin po natin para sa kalwalhatian ng ating Panginoong Hesukristo. Aramidyan tayo daytoy iti panangi tagtagay ken iti panagrukbab tayo itinaga ni Apo Dios. Isu kakabsat iti daytoy ngaldaw. Ang Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, ay tinatawag po tayong lahat na lumapit sa Kanya sa araw na ito. Katulad po na nangyari sa kwentong ito, na sulat po ni San Marcos, ay marahil nangyayari pa rin hanggang ngayon. Kaya ito po, tayo po lahat ay dapat lumapit sa ating Panginoon, umasidig tayo kenkwana, kahit maminsan pa'y dumawat tayo, iti kaasi na, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy ngaldaw nga isu nga insagot mo kada kami. Agyaman kami iti kastalaunay a panagayat mo kada kami o Apo. Ket impaay mo ni Apo Hesukristo kada kami. Tapno maddaan kami iti biag. Biag nga nananay ken aglaplapasanan. Gapuna ta nasagot ka unay o Apo ket nagimbag ka kada kami.
Apo Diyos, adu dagiti naglablabsingan miken ka. Kadagiti aramid, iti panagdayaw, ken panagrukbaw, ket saan mi nga intaltalek o Apo. No sa dinulaong iti napnapanan mi o Apo, idi awawagan da kami. Ket dawatan mi nga pakawanan na kami. Wano Ama, saan nga nasayaat iti taon 2020. Ngayon mamuming adda iti kanasayaat, gaputan nagtultuloy kami nga nagrukbab ken ka, ken nagdaydayaw ken ka. Ken nagyaman kami, iti daytoy nga tawen, nga iso nga impay mo kada kami o Apo. Tawen nga napman iti namnama, ken biag o Apo. Ket Ama nga nasantuan, bendisyonam kadi iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam dagiti lideres mi o Apo. Asapay ko tagtultuloy, iti panangipayda kadagiti sagot nga adda kadakwada. Tapno makatulong kadigiti amin nga anak mo nga kasapulan. Makita mi kadi dagiti kasapulan dagiti anak mo Apo tinaldaw. Ket marik nami kadi o Apo nga sikaw Apo ti agtatrabaho iti biag mi. Marik na dagiti anak mo Apo nga saan mo isuda nga binaybayan. Ket o Dios maminsan pa italek mi ken ka. Dagiti amin anak mo iti dayti nga oras, iti panagrukbab ken panagdayaw mi ken ka. Dawaten mi o Dios iti inka nga panangaywan panangidalan, ken panangipaay iti nasayaat nga direksyon iti biag mi iti dayti nga tawen. Karkaragan mi o Apo dagiti OFW nga mapan iti sa bali nga nasyon, ket sadyay o Apo ket makabirok da iti nasayaat nga trabaho. Bendisyonam dagiti nangibaon kadakwada ken tumulong kadakwada. Ken kastamat o Dios nga ikarkaragan mi dagiti amin nga iglesyam wenno simbaan a pagdaydayawan o Apo. Ikamatelek mi ken ka dagiti amin nga agdaydayaw ken ka iti dayti nga oras. Wenno o Ama, idawdawatan ken ikarkaragan mi dagiti anak mo. Ni kabsat nga Bet Reyes, Estrella Margalio, Amor Sermonia, Sir June ken Ma'am Lucy Sermonia, Presi Ancheta, Jaime Ferrer, Jamanea Ferrer, Raymond Neflas, Sosimo Andres, Florentino David, ni Manong Rolando Inis, ni kabsat nga Altea Saclayan Torres, ken ni kabsat nga Maricel Kidasol, nga isuna ket adday jom lasiw taaw. Dawaten mi ti o Dios babaen iti man nakabal ng imam nga ipatay mo kadakwada iti dayti nga oras. Ket maisubli o Apo iti nasayaat nga salun at dam amin iti daytoy matlaong nga oras o Dios. Bendisyonam iti salun at dam. Bendisyonam ni Sister Altea Torres iti panaganak na o Apo. Ijay Los Angeles, California. Bendisyonam iti blood pressure na o Apo. Ken kastamot dagiti anak mo Apo nga adda ti masapol nga matrimaan iti physical nga bagida. And Lord, we pray kada Mary Ann Luterio ken Kyle de la Cruz iti panag-review da. Iti panangala da iti board exam o Apo iti daytoy nga tawen. Itdam kaditi sirib kadakwada o Dios. Kadaytoy nga sirib ket maipaay iti panakaidaydayo tinasantuan anagan mo. Aming Ama, ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang aming mga kapatid na nandito ngayon sa loob ng inyong tahanan na hindi po makapagsalita ng Ilocano. Ipinapanalangin po namin ang Panginoon ng mga plans po nila, especially yung pagpunta nila sa ibang bansa. Pinapanalangin po namin ang kanilang mga mahal sa buhay na iwanan nila pansamantala. And Lord, we pray sa mga lay leaders namin sa Ilocano, the Sir June, Manong Sammy, ni Kuya Jimmy, Ate Neri, ni Brother Willie and Cora Navarro. Agyaman kami, tagtultuloy nga panangipaay diti tiyempo da. Tapno may paay, iti panagserbi mi ken kao Apo. Ken kastamat o Diyos, agyaman kami, iti tunggal maysa nga adda dito iti daytoy nga oras. When o Apo, agbaligi kami, babaan iti nasantuan anagan mo. Ket awan iti mapasama kada kami o Diyos, gapuna,
Ta iti karim o Apo, saan na kami nga baybayan. Ket nga rod o Apo, even kay Brother Joshua, nga kadwami ita itong aldaw, bendisyonam kadisuna, iti ipapan na ijabalaso tao, tapno madani trabaho. And even Ate Remy, ken dagiti kakadwa na, agyaman kami iti presensyada. And even our sister, Apo nga, pinaksyat mo o Diyos, iti dakas ng Espiritu nga daken kwa na, ket itan kadwami iti panagdaydayaw ken ka. Ano Ama, ikamatilik mi ken ka. Uray pay, dagit anak mo agkasangay iti dayti nga lawas. Ni Janice, into no September 3, ni Ate Marites Asuncion, into no 4, ken Ate Divina de la Cruz, into no 5. Bendisyon nam dagiti amin nga agkasangay ken ag-celebrate iti wedding anniversary do Apo. Iti dayti nga aldaw ken iti sumaruno nga lawas. Kamatilik mi nga rod ti biag mi, o Apo ken ka. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babaon tinagan ni Apo mi nga Jesu-Kristo. Amen. Itangarod ka kabisa ti panakaala, dagiti sagsan.
sagot nga yegmi, nagtaod ako kwa, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinimbag mo kada kami amin nga anak mo, bendisyonam kadi o Apo, dagiti anak mo nang ipaay ka dagiti nga sagsagot, ken oripay dagiti mangipaay kadi iti BDO account iti Nax United Methodist Church. Bendisyonam kadi dagiti anak mo adada kadi pagtainganda ken lugar nga ayanda iti dayting kanito. Bendisyonam kadi iti biag ken salunat daw Apo, iti nagan iti mangisalakan, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Naimbag bigat ti amin kakabsat ket madaydayaw iti nagan ni Apo Dios. Agyamanak iti presensya iyo iti daytoy nga aldaw. Maudi nga Domingo iti bulan iti Enero. Last day of the month of January ket into nabigat February kakabsat. Kasjay iti kinapartak iti aldaw saan to yung mapupuutan. Salamat po sa inyo mga kapatid na papunta sa ibang bansa. Alam ko kasama po ni Sister Remy. Salamat po Brother Joshua. At sa inyo pong lahat na nandito po ngayon sa umagang ito. Agyaman kami, tikadayo, iso nga Tagalog ken Ilocano, English ti sermon ko, tapno maawatan niyo. Tapno makasubli kayo dito, hanggang agsubli na maawatan niyo, di ba? So, pinupus ko sa Ilocano, sa 9 o'clock service, pwede naman kayo. Pero kung pwede, di Ilocano, then magsalita po ako ng Tagalog para maintindihan po ninyo. Kaya tagyaman tayo iti Apo, iti dayto nga gundaway, ket itultuloy tayo iti aramid iti panagdaydayaw iti Dios. Ken kakabsat dagiti inkabilyo nga kararag iti Facebook account iti Nax United Methodist Church iti Ilocano service, itultuloy da kayong ikararagan iti daytoy nga lawas. Saan kayong madanagan? Paset da kayo amin iti kararag mi iti daytoy nga lawas. Ken bendisyonan na kayo ni Apo Dios kumab dita California, dita Middle East, iti Hong Kong, Korea ni Pastor Ros Rapanot, kanayon nga agbuya ken dagiti membro ni Pastor John Overn di Abu Dhabi, nagadu kano ti Ilocano sa jay, ken ijay Dubai, madamadang agbuya kada tayo, ken kada kayo amin nga anak ni Apo Dios ditoy nasyon tayo, ni Apo Dios kumay timang bendisyon kada tayo amin. Ket kitain nyo dagiti sumaganad nga serbisyo nga maaramid iti daytoy nga bulan iti Febrero. Adda iti maaramid nga as Wednesday service tayo ditoy kakabsat church. Ket kitain nyo DJ aldaw iti as Wednesday, mabalin kayo umay dito iti oras alas 9 nga addaan tayo iti service. Ket ni Apo Dios kumatag bendisyon kada kayo amin nga padaming Ilocano itangal daw nga nakipagdaydayaw iti dayting oras. Kabsat tumakder tayo, kantaen tayo iti maudi nga imno. Apay nga ni Jesus, impay na kanya, grasya na di mabubos, ketin salakan na. Ngemamukmet dayjay pinati, ket namnamaek amabalin na, nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Apay nga inted na kanya, pamati mangispat. Ket tinapatega sa una, pusok tal na tiegnam. Ngemamukmet dayjay pinatin, ket namnamaek amabalin na, nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jak maawatan no kasano,
ati Espiritu, balbaliwan ati puso, agtulnog ken Kristo. Ngemamukmet dayjay pinatik, ket namnamaek amabalina, nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jak amono into nano, tiya ay ti Apo. No mapanagto sumabat, wenno agurayak. Ngemamukmet dayjay pinatik, ket namnamaek amabalinam, nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Peksami iti panagyaman mi ken ka o Diyos, iti daytoy nga panakalipas, iti aramid mi, iti panagdaydayaw, ken ka o Apo, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, kadigiti amin nga anak mo, nga inaramat mo Apo, iti daytoy nga aldaw, kadigiti volunteer, iti technical, nga ipanguluan Apo ni Renuel, ni Ronnie, ken ni Kyle, ni Christine. Agyaman kami iti presensyada, iti daytoy nga aldaw, ken kastamat o Apo, dagiti anak mo nga staff, iti nga addada nga nakipagtrabaho kada kami o Apo. Ken ni Sister Marites Makapulay as liturgies, ni Deaconess Sharon Rose Yabut, ken oray pa ni Brother Jodic de los Reyes as our organist. Bendisyon am dagiti anak mo Apo, ken kastamat iti communion mi into no umay nga Domingo, nga iti liturgies mi ken ni Ate Neri. Bendisyon nam o Apo, dagiti amin nga panagdaydayo nga aramid mi, ken kastamat iti nirugyanan mi, nga Fisher Bible Study, iti Quezon City. Bendisyon nam o Apo, tinabaligi nga panagadal mi iti sasaom, babon ti panangidaulo mi, ken ni Brother Jimmy. Ken kastamat dagiti mabisita, iti daytoy nga lawas. Bendisyon nam kadi, dagiti tao nga papanan mi o Apo, nga sika kadi iti maipaay, iti idanon mi o Apo kadakwada. Ket Ama, bendisyon nam iti sagdumunggal may sa kada kami iti daytoy aldaw. Bendisyon nam dagiti salon at mi o Dios, da kami aming anak mo, paimbagan na kami kadi o Apo kadagiti nasakit mi. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babaan ni tinagan ti Dios Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwag, dayawen nga ipangrunam, ti langit ken ti daga. Amen. Ket itawat en tayo ti pamendisyon ti Dios Ama, babon ti anak na isu ni Apo Jesu Kristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno ken ti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. Amen.